gurah secara alami membantu membersihkan saluran nafas tanpa efek samping berlebih. Proses gurah secara tradisional dikenal dengan membersihkan lendir dari rongga hidung ke tenggorokan. Tapi metode tradisional kadang menimbulkan rasa tidak nyaman. Alternatif gurah dari dalam melalui konsumsi herbal yang terbukti efektif mendorong pengeluaran lendir secara perlahan tapi aman, sekaligus menjaga tubuh tetap nyaman tanpa efek panas, pedas, atau iritasi. Ingin gurah tapi tetap nyaman dan praktis? Ada caranya tanpa harus tersiksa dengan rutin minum Tibiba. Konsultasi gratis hubungi nomor yang ada di bio ya.